I want to share about this Black Lives Matter and the response we're getting from a lot of our pollies, our Samoans especially, because silafia, o le mea lea e tupu, ka musu a Samoa e admit le latou faailogalagi. And avea lea ma mafuaaga, and it had to be, you know, Samoans are, I believe they're afraid, or because they don't want to face the backlash from people, Samoans will not admit that Samoans are racist. But they are. We are. And last night I got into a disagreement with a friend because of my response to her support of Black Lives Matter. Mafuaaga lea. Mai le upu faa-Samoa, tapena muamua lau lumafale. Sweep around your own front door, y'all. And we're not doing that. You see, we have a race problem in Samoa right now. And it's happening in the independent state of Samoa with in Songi, where a family, the Tokuma family, are being evicted from their homes. Soli. And it's not because of any other reason, but simply because they are black. O kangaka uli. And so, o te nofo mau faapea, o le a le mafuaaga e o ai tatou support, a o le le ago kākou i le mea lea e tupu i Samoa. E le o le kala ea kākou fai mai a le fofoa le pou ua avea ma papala. O le mea lea e tupu i Amerika ua papala, a o le pou le mea la i o ia kākou. Ago kākou i le mea la e tupu i o. Leaga a le ago kākou i le mea la e tupu i o, e omai a kākou i nei o le mea e kasi. Mea e kasi. Le faailogalagi. Ae leaga e, you know, e le mafai e kākou ona fofo le faafitauli pe a le amata mai totonu i le mea e mafua mai ai. O fea? Totonu o aiga loko i fale. Leaga e tele o taimi na you unconsciously do it. Pe vaai le mea uli i le TV. Ko kele foi o Samoa ia i nei, o ke iloa le faaaoga le upu lea o le nika. Ona lea, ona le mea uli. Ah, ma le leai o se malamalama i mafuaaga. O mea la lena e tau kiga ai lou tagata. Leaga o lea e omai tatou support mea ia. Ah, yes, e le fai atu la au e aua. Ae leaga ua neglect ai e tatou le fact, o la e tupu le faafitauli i Samoa. O la foi e faailogalanu Samoa. Faafefea la na tatou omai e fofo i a la e oti o. O le mafuaaga tonu lava lena. Ah, e i ai isi Samoa ia ou te vaai atu ai i luga i i, fai mai e, o le mea valea le mea lena, mai aua tatou te popole i lena mea, aua tatou te o e support. Ae faapefea, faafefea ona maua e oe ia le saolotoga lea ua e maua i i Amerika? Faafefea ona e maua e oe ia le filifiliga saoloto lea ua e manuia ai i Amerika? O ai tagata na sa tau mo lau saolotoga? It was the black people. They were the ones that fought for the freedom that we, that you Samoans and all these other colored people. E ne i faapea oe ia ke egaega na taulia la ia oe i le tagata palagi, leai. Tusa lelei lava lou le taulia ma le le taulia o le mea uli. Ioe, ae leaga o le mea lea ua tupu ia tatou, a, fai mai tatou e le o aafia ai tatou, le aafia tatou, Samoa, o tatou lea e aafia i le problem. Fai mai la o tatou, aua le o e support. Leai, mea sese le mea lena. Aua le o e support e faafefea. Lea ua omai lava tagata Samoa, tagata Toga, tagata Saina, tagata Mexico, tagata uma lalolagi ua omai ua talia e Amerika. A o lea e tiga ai ni tagata mea uli. O lea e pologa. Ia la e fiafia lea le ola saoloto na te ola saoloto ai ma le food stamp na e te tausami ai ma tausi ai lou aiga, ae a tagata ia? E le o se saolotoga ea tagata ia le savali saoloto i luga o le auala e leai se palaiga e leoleo. Isn't that their right? Faamolemole, leai e, o le mea tonu ma le mea sao, tatou tutu faatasi ma tagata nei. Ua fai mai ua mataga Samoa i le o o Samoa, No, it isn't. It isn't a problem that they go to support. Le riots, le riots ai Amerika, it's been years coming. Ua leva, ua au tausaga. Ua au tausaga o fai e Amerika le mea lea o le faailogalagi. Ua fia i nei tagata tagata uli ua feoki talu ai le sauaga a leoleo, a lea na o le tou nonofo lava piilima, leai se mea. E faamalulu atu pe a faapea ua loa atu foi le leo o le mea uli i lenei taeao. Leaga e tiga. A, tiga. E ala ona tiga leaga e vaai atu foi i le post a le page lea o le Samoa mo Samoa. Oka se valea na e sau i ina. A, fai mai o le upu lea o le mea uli ua faapuupuuga na o le upu lea tagata uli. Oi, o le tau o oe o outou poto matou valea. A le a le faaumiga o le papalagi po o le faapuupuuga o le papalagi? Mea paepae. Sole, ua palauvale atu lea. E le manaia le tatou mea lea e fai. A, o le saolotoga ma le faitalia le tagata e post ai i luga i i. A, leai la ma se isi o Samoa ia ua ou vaai atu o post i luga i i ma faaali mai latou Black Lives Matter. O ago i o i le faailogalanu lea e tupu i Samoa i le aiga Tuku Sogi. A o lea la ua vaai atu ua happen, a, lea ua tupu, a, tusa o mea ia i aso ia e na ona faamataosi lava ia ma tuu, faamataosi, tuu, faamataosi, tuu. A o lea la ua tulai tagata mea uli, lea la ua tulai, lea la ua aufaatasi, lea la ua tetele mea ia ua tutupu. Lea la ua tatou fia i ai, a, lagona foi lea ua fia i ai ua vaai atu ua aka mai, a, a o le taimi lea na tau ati, tau amata ai, e leai ma se isi e fia i ai. Leai ma se isi e fia i ai leaga e faapea e lavevea ai, a, popole i le vaaiga o tagata. E le o se mea sao lena mea. E le o se mea manaia. E le o se uiga matagofie. A. So, mo outou uma ia Samoa ia fai mai, a, le faatuiese, or you're neglecting and disregarding the Samoans that are supporting Black Lives Matter, I want you to think for a moment. How'd you get the freedom you're living today? How did you get the opportunity in America had it not been for those black people? How? Leaga mea aga kākou e maua loa le manuia ia na fiafia ia la ia ma nofonofo lava ma ia le manuia a ae le mafaufau lea lea tala atu i Samoa faaaoga le mea paepae a aua le faaaoga le mea la e a faamolemole. O le o lou faasoa atu lena i lenei taeao. Ua pei ona fai atu, I got into a disagreement with a friend last night. Leaga fai mai o la e support. Ou fai atu, e le manaomia e au le support. E le faapea la ua fai atu ou te le manaomia le support ona ou te le manaomia, you know, I don't want your support. No, it's because I know that after this is done and this is all resolved and we go back to our homes, are you going to fix the problem in your home? Are you going to fix the problem in your church? Because that's where it starts from too. Ah, o le aiga amio kongo e paepae. Ah, a o le amio leaga, a o le amio leaga ea. Oi, sorry. Ua leva nofo le tagata lele. Thank you, Andrew. A o le tagata pae, o le tagata, o le paepae o le aiga foi. O le paepae o le se i uma la koe oso ki luga leaga lea fai mai Andrew lea mute. Oh man. A o le umi o lou talanoaga lea na fai, le ona uiga e alu atu lava ma tau ma toe fiki mai. Ia, a o se manatu na au i lenei taeao, a, tatou te o e support, mo tagata ia fai mai po o le a le mafuaaga tatou te o e support. Leaga e, oi, ia lele hear mai lele, a. Okay, you can hear it, okay, it, a, fai mai tagata, po o le a le mafuaaga, o le a le mafuaaga o le support o le Black Lives Matter. O le mafuaaga, leaga o olaga o tagata na ia na maimau, soifua maimau, lea ua maua ai e tatou le avanoa e ola saoloto ai i nei. A, mo outou la ia fai mai, a, leaga e i ai foi la le au Samoa foi lea, lea ua vaai atu foi fai mai, a, it's not Black Lives Matter, all lives matter. Oh, e sao lelei ia oe. Sao lelei ia oe le mataupu lena, ae mafaufau totoa. Think, think for a moment. All lives indeed do matter. But it came at a price, and that price were the lives of black people. Yeah, that's the truth. But America wouldn't be America pe a leai tagata uli. E leai se Amerika. Fale tetele a Amerika o ai na fausia? Tagata mea uli. O le faiga o le system a Amerika le le a foi le mea le le tele ai tou tupe alii. Wall Street, o mea na derive mai tagata uli. Oi, o le tou tau lava la ona o le tele o tupe tagata papalagi o lea ua faapea ai ma manuia ai a fuamoa. O le tagata uli na na o i papalagi mea na. Ae leaga e tou te neglect ina le history lena. Tou te le manao ai leaga e e elevate ai le status o le tagata mea uli ia ona leai laia o se isi tou te look down i ai. A o le tala ma le sao lena, Samoa, pito i sili ona faailogalanu tatou. Pito sili na faailogalanu. Ah, o le fesili lava, pei la na i ai lou solo na fai atu, e i ai lou solo na na fai atu. Ah, o upu ia o le solo, fai mai, o le tagata Sapani e sau mai Iapani, tagata Toga e sau mai Toga, o le Saiga mai Saiga, Filipino mai Filipaina, o le tagata Sipaniolo mai Sepania, a o le tagata e uli le tino, fai mai tatou o le mea uli. A faapea la e sau mai Aferika le tagata, o le mea uli ia. E le o se tagata Aferika. Ua outou silasila la i le tou faailogalanu. Ae alu atu le palagi, alu atu le palagi ia tatou, tuai sulu ma le ulu le Samoa e fai le mea e faamalie ai le palagi. Ae leaga e le i o atu tagata mea uli tafaga outou o tagata palalagi na o atu fai le mea valea lena. E le i o atu tagata mea uli soona tafai tou keneki ma tou taitoalua i aso ia, o tagata palalagi na o atu fai mea lena. A leai tou te, tulou le upu ia te au, leai tou te susu. Ou te le kea la pe tou te omai follow pe leai. Pe tou te le toe, pe tou te fai foi tagata o follow, leai. Leaga o tautala i le mea sao, leaga o le mea lea ou te vaai i ai. Tiga ai la i o lou loto. Ona a faapea e tatou te le fofoa le faafitauli i le taimi lenei within our homes, within our churches, and even back home in Samoa, then the cycle is just gonna repeat itself. It's just gonna repeat itself. And racism will always exist if that's the fact. Samoa, o kau ke faailogalanu, kau ke pei o palalagi. Ioe, leaga e leai se mea a tatou e maua ai. Leaga a tuu ai se fea sao, a, aga le tu malosi le mea uli e, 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 mo le saolotoga lea ua tatou experience ina i le taimi lenei. If the black man or the black person hadn't fought for their rights, for rights of a colored person, tatou foi isi pologa. E oo mai i le taimi lenei, we'd be slaves too. So o la a vaai atu foi la ia oe oe alu foi anga nge faapea e e o le mea uli Samoa, ai, tele, pule oe o tala e fai le mea uli Samoa. Ua fia ni tala ni tagata o fai ia ki au e matuai ou le ila ia. Seiloga e te sau ma le faga, aua a e sau foi e fasi ia, e uma foi ia toe fai foi foi. A. Ae seiloga e te sau ma le faga e faaumatia ai le mea uli ia na faatoa iloa laia ua pogi lou gutu. Ae pei tauivi ma le povi pe a fai mai ia te au shut up aua e ai se ole. So le e ke fiu e fai mai ia te au ke shut up o le gutu lenei e le iloa malolo. A ae pei ona fai atu, o mea ia e tatou te manatu ai tatou Samoa, o upu ia pei ou te manao e tou te e tou te I want you to meditate i ala ngā upu nei a Samoa. Muamua, a le fofoa le pou, ua avea ma pala. Okay? A le fofoa le pou, ua avea ma pala. Le a le uiga? Na amata ai le mea lea Amerika, amata laitiiti lava, amata laitiiti lava, lea ua tele. A, ia, mea lona lua, a, ia ua galo atu lava le isi tala lea na tau fai atu. Le, e toe manatua, e toe manatua, a, faapea e, oi, na, toe kimaka le upega. A, toe kimaka, toe saa le fao. A, reassess your stance. Reassess your stance. A faapea o ke stand ma le Black Lives Matter, then you have to fix the problem in Samoa, within your own homes and within your own families. If you, o le uiga lena o lou tala fai le koe kimaka le upega. Fix the problem. Leaga o le faailogalanu e amata mai i totonu o le lotoifale a le tagata. E le te i te iloa e le tamaititi, e le te i te iloa e le tamaititi e ese le lanu a le isi tamaititi. E ala ona iloa le anu ua gagana i ai le tagata matua. A o le tamaititi e a lea fai mai le Tusi Paia. A, o le tamaiti, ia, ia a le avea outou, a le faapei outou tamaititi, tou te le sao i le lagi. A, a o le mea lea e i ai tatou, e pei o fiafia tele tatou e faavave matua tamaiti, a, faavave amioleaga pei o outou. Ia, na, ou te le o fai atu la o outou uma ia matamata mai amioleaga. Leai, e i ai a, se, se i uma ou alu atu lau atu outou na le, ou te alu atu ai i tou inbox fai atu, o oe le amioleaga lea na ou fai atu ai. A, a le tatou faasoa lena nei taeao. Samoa, ou te le faasaina lou sapaia o le Black Lives Matter. Ae ou te manao ae te le i tu ia fofo le faafitauli lea i Amerika. Fofo muamua le tatou faafitauli la i Samoa. Le faailogalanu la e tupu i Samoa i le taimi lenei, ua ese, ua aveese isi tagata mai o latou fanua ma laueleele. Ma le 20,000, na le 20,000, o fea na tou iloa ai e tu se fale se 20,000 i Samoa, ta'i atu ai ma le uila ma le vai. Sole, me valea le mea lena. Kau a le vaega la i o, ua popoto uma tagata e valea nai tagata uli la i Sogi, le au Tukuma. Ia galo ia Tuilaepa, tala foi a le, e le valea uma vale. Ia se tatou faasoa lena nei taeao, faaali mai tou manatu i le comment, faaali mai manatu i le comment. Faatoa iloa ai loa e au le mea lena e i lou finagalo ma le taofi lena e te nofo nei ma oe. Aua a le faasoa mai oe ma taofi ai i totonu, ia, ae e uma taeao, oh, e le iloa la e au le mea lena na e nofo ma oe. Ae a e uma taeao a le na sau i i lou comments, e alu atu au i lou maliu fai lou, fai lou, lou molimau. Yeah, have a good day everybody. Be blessed. E aua le soona fai le life. Mai le kala le pese. Fai fai le mu lau sa. Fuafua i le auala. Alo ese mamao ma le omo lau pau lo uso nei te i ua pa. Vaai la lau pau nei te i ua pa. E fiu e faakali le autafa o le auala. Na o mea uli o aku a lea ua e le support ina Black Lives Matter. Soka loa oe le au mea uli. Soifua le faa.